Inge nabikwereke. Aravyandika ati jewe inusu y'inoti kubera telefone yazimye ndayisiga mu gatondo inoti yanyu subiri Bujumbura ari uko ndayitanze. Ntavyo kuvuga ngo urumva ngo muvane kubera ko inoti mwari mwayimuhaye yose nta deni hageze ko baza inyanza rake atake. Ariko namwebwe murarinda gutanga inoti yose igikorwa kitaraba. None ubushaka bigende gute? None umuntu ntashobora gusiba kandi inoti wayimuhaye. Yabara yama intuze yiyaniki. Menya neza ku kanyuma. None akiri ko yasinye he? Ni manager wiwe Hakimu. Mana Hakimwe. Akariti mana Hakimu ya manager wakiriku. Akiri. Menya neza ivuga gute? Menya neza. Tuzosohoka kwi hoteli ari uko turishe aya mafaranga. Ndareke kuyavuga. Naho reka niso yavuge kwira ntituvuga amahera. Na amahera gusa ari mu miliyoni. Ari uko bayarishe. Urani yo menya neza. Singunta nabibonye yasinye ntituriwe tozi umuntu artiste wo mu Rumonge oya ntabwo ari urya oya nuwundi muntu yari ahari Udostone Mutamangira Peshe uriya mu boss wa hari yanzara urumva ibikini ntivyabona uwo muhungu twateguranye sho bikora Imana Jack batazira amagondo urayibona nuko ayo mahera aho twagize ayo mahera nzoyamuha itariki 26 imbere yuko dusubira inyuma Bujumbura kandi ikindi kintu nagomba kuvuga nk'aba artiste bamenye ko ajya amafaranga tuba twabahaye nka jewe ajya amafaranga ufata miliyoni jewe ibintu nkora ibintu nkora kugira nunguke 2000 kukintu kimwe ukazutanga umiliyoni ukazutanga imiliyoni zingahe 5 8 10 utegura show mugu umuntu akaca kwereka yuko ayo mafaranga bihevye ari abantu bohomba ariko ayayata oyasi wakora abantu bohomba bihevye ari abantu bahomba kwera ko ajya amafaranga yawe wataje amafaranga aja muri vyinshi nka jenda amaze kuvuga yuko iyo nota atayiriha umva ngo ko mwashatse kumufungisha mwashatse gufungisha umu artist nta gufungisha musani wavuze ko usohoka mu hotel urisha inoti urisha amahera kandi noti shika mu mamiliyoni wayo ushaka gusohoka wayo ushaka gusohoka atayurisha ufise kontra wiyandikiye wenyine nta wagufashe ku nguvu none aho wumva wo cuvuga ngo umuntu yashatse gufungisha Yes, bakunzi ba Star TV. My name is Star Boy the Sheep, Mr. Recorder, Mr. Meat, Mr. Kimararungu, Love in Town, Ubeshi, Mr. Fashara Fashijwe, Mr. Mukozi wo munzu. I support everybody in our country. I love you too if you love me. If you don't, I don't care for that. Support my job only. Avaduganye la guerre extérieure, vous devez gagner $7 intérieur. Tuganye ivyacu. Then nitwaheza kuganya ivyiwacu tugakunda ivyacu. Ivyiwacu vyose tukabifata tukabishira mu kintu kimwe tukanabikunda. Ibyo hanze tuzoba turanabiganya no hanyuma ariko ivyiwacu tumanze tubiganye kandi bakunze kuvuga ati kweri kuja kuganya ivyo hanze ivyiwanyu utarabiganya ivyo hanze ushobora kubiganya ejo bakazobikwaka ariko niwaganya ivyiwanyu biragoye yuko babikwaka kandi ari ivyiwanyu turi kumwe numwe mu big boss novuga yuko bamwe mu bantu novuga yuko bakunze gushigikira impano na cyane cyane za hano wacu mu gice cy'u Burundi amaze gutegura amashow menshi atandukanye amashuha festival ndazi murayizi cyane amashuha festival ndazi murabizi haheruka kuba show ye niwe yatwaye DJ Fernando ku nshuro ya mbere mu ntara ya Rumonge atwara na Arvin harimo nabandi babita ba Metu Brown Black Mamba umwe mu ba artist nabone bariko barakora Imana umunsi zo muhezagiza hit y'u Burundi bwose uyu mwana ariko arakora cyane nawe ari numwe mu bantu bavuga yuko bari mu maboko yuno mu boss mubona hano mu bwa Star TV numwe mu bantu bamaze gushira imitahe itandukanye kuba artist abana bariya turazi ko mu ntara ya Rumonge arabamizise benshi cyane numwe mu bantu yagiye arafata ukuboko abamizise cyane cyane mu ntara ya Rumonge ndavuga za Makamba ndetse na show eruka gutegurwa mu ntara ya Makamba ahantu biti Nyanza Rake nawe ari mu bantu bagize uruhara muri iyo show turazi ko ari mu artist bita Kiriku akiri kuva muri Billman Boy reka rete umwakire ku nshuro ya mbere bwa Star TV amaze gukora byinshi bitandukanye ivyo navuze ni vya vuba nibutse byihuse cyane ariko biri kose nibaza ko byinshi araza kubitubwira nimba ataco biza kumugira canke nimba ataco biza kwica tugiye muri 2025 reka tubifurize umwaka mushasha mwiza n'abamukunda reka tubifurize umwaka mwisha
umushasha aho muri hose Imana ibandanye kubahezagira ibandanye kuzigama imiryango yanyu ndetse mubandanye no kuranirwa mu bikorwa byanyu vya misi yose reka rero tumwakire asa neza mu boss wa mbere afisa Madrid ni atari kenshi bakunze kuvuga ngo umuntu ngo yagize amahera ngo aca yimosha igipara biravana na style y'umuntu kandi ivyo usanga ari imico nk'iki nyafurika usanga uri mu boss w'umunyamuci oya sindi mu boss reka nunteza ba wapi tuduza ka micro gato ako umeze neza papa ndashima amazina sangwe ndakuzi ko ni mapound haje nawe nijyo wemera ko ari mapound ni Elvis mapound ubundi mapound turumva nyene ko ari inoti ikaze mapound ni inoti ikaze inoti ruta mayero inoti ruta amadolari inoti ruta amarundi inoti ruta inoti yose yo muri Afrika umuntu arinza kwita amapaundi no wabintaziriye nyene bica birafata ukunye uwo muntu yabigutaziriya ariko uraye neza no bamutayemwo ni yarabintaziriye bica bigumuko nyene bica biragenda nanje ari intaziriye izina sinajyanse amapaundi amahera y'amwongereza hariya kwa wundi yitaba Imana Elizabeth yes uno munsi kwa nako baradukurikirana sinzi ko kwivuga muri rusange mapaundi n'umuntu ki kumbure buri muntu wese akora dukurikirana yumva umuntu yamaze kugira mbwa mbwa Star TV n'umuntu ki akuri ikina cyane muri industry ya 257 karibu cyane asante mapaundi ibya hafi mfise CV nini ya mijambo riyo ni urayidukishiriza cyane bikaze narabaye mu DJ mu disc joker ndaba umu producteur unaravye na page yanje ya Facebook nitwa DJ Mapound professional natangwe vy'ubu DJ vy'ubu disc joker hama ndiga vya production ndaba umu producteur hama ndo mu producteur natangwe guhura n'aba artiste bamwe nabona ko bafise impano bati babashyigikira ncamvuga ateka ngerageze ukuntu no bafasha uko nshoboye ndoca nja mu bintu vya management vyo gufasha abaririmbyi hama mu nyuma ndatangura no kugira ibiteramo nivyo gutegura ibiteramo kwanza nabitanguye kera nkiri umuntu uze ukiri mu DJ ntabana mu producteur ndabistopisha rero mu nyuma niho naciye ntangura kugira gute kuvuga ati aba artiste niko ndafasha kugira imiryango yabo canke n'abavyeyi babone ko ibintu barimwo atari ibintu byo kuja mu buhumbu canke ibikinini atari ibintu byo gufina nyene nkuko kare bavuga ko umuziki atacumaze nimba bariko baririmba indirimbo ndabakoreye ndabafashije kuzikora ngaha promotion ku radio ko umuntu ashoboye reka tuze turategura evenement ziwacu z'aba artiste nyene hama baronke anagafaranga kabisa kugira nabone babeho kubera urumva ibintu by'ama platform ngaho iwacu taramenyekana ubwire biragoye ko biguhemba ariko urashobora gukora iyo show muhagira organisation akaboneka makeyi agashira n'ikiro c'inyama abavyeyi kabisa agatwara muhira ari umwana ari reconnaissance kabisa canda bitangura uko vyo gutegura amasho buke n'uburumva ndabirimo ndi manager nk'abana event organizer canda byumva event organizer baje ba promoter musanga umutegura amasho aba promoter uri muri ba DJ Pole nuko gusa sindabashikira ariko niyo nzira niyo nzira shaka kujamwo biri abakuru ushatse wo bikora n'umwanya tu ni buke ndaciye umwanya fise tele natanguriyeko kugira ngire ndako nogira experience nini ariko experience nifuza kuba nanje umupromoter international mpuzamakungu kabisa je nibuka nigeze kubona isana muri WCB uri mu gihugu cya Tanzania kubera ko uri umuntu ukunze gutemberayo cyane hariya mwari bajanye n'ibiki hariyo mega show yari yateguna naranakoreyeyo warakore muri WCB muri Tanzania muri Tanzania nabonye amafoto uri kumwe n'abantu muri WCB I think kijya gihe yari lancement ya EP ya Diamond hama nari muri Tanzania hari byari byanjanye ariko rero ndavugana n'uwitwa Salama SK arampana uze invitation kugira kuja muri lancement ndahashika
umunsi wa mbere waransima n'umunsi wa kabiri ya presenta video mu Man City naho yendashika kabisha numva ko umurundo maze gushika muri bimwe byinshi benshi twifuza kugeramwe ariko bikatugora ko tubigeramwe ariko we warabishitseko so urumwe mu bantu novuga yuko urumu artist kuko umaze kuba umuntu ategura ama event urumu artist deja umwe mu ba artist novuga yuko canka abaririmbyi bakoze neza cyane mu ntara ya Rumonge ndavuga Musamaria Daniel novuga yuko kuri no mwanya twavuga ko atakiri muri Bantu Boy Entertainment ariko nubwo yarariyo amakuru dufise aravuga ko ari we wamushikanye kumbure kugira ashobore kuronka ubumenyi na cyane cyane ko kenshi mwakorana cyane mu ntara ya Rumonge mu ntara ya Rumonge umuntu azi Musamaria Daniel agiye kuri stage kabisa ni Diamond wo mu Rumonge benshi byarigeze kuvugwa ati uno mapaundi niwe yagerageje kumwegereza Bantu Boy abandi bakavuga ati kurundi ruhande Musamaria ntabwo yigeze asinyishwa muri Bantu Boy ariko ariho nk'umuntu ariko arafashwa bimeze gute gufashwa nk'umuntu ariko arashigikirwa na Bantu Boy kuvuga ko jewe nimba ndi manager hariho ikintu citwa partnership amarebo akomakomeye arabigirane izo partnership zirahaba ndikuvuga Musamaria na Bantu Boy hariho partnership kuvuga uko ijya ni rebo barashobora kuba bavuga bati ntituko turafata abantu bose ngo tubazane tubashe muri Bantu Boy ariko turashobora gukorana kugira impano tuyipushinge bigene neza kandi na rebo uko igenda ikora iyo habaye aba artiste batandukanye kira mu artiste bisabwa ko agira umu manager wiwe hariho manager wa rebo muri rusange naho hariho CEO hakaba na manager stay ni manager wa Bantu Boy muri rusange ariko hategeza kubaho umu manager w'aba artiste bandi batandukanye kugira The Voice yazananye n'undi mu manager kandi ari mu manager mukuru wabo babutari rero aha mu Burundi rusanga batarabitahura iyo bimaze no kuba bimeze uko niho usanga akazi kagenze neza iyo habayeho mu manager wa kira mu artiste mugena mugapanga ibikorwa wowe n'uwo mu artiste hama wewe ugatanga raporo kujya mu manager waki wa rebo muri rusange nuko rero byari bimeze kontra yararangiye ubundi kontra ya mbere yaraheze ariko ivyo sinarishaka kuvyinjamo cyane kumvuze uko ariko umuhungu wa baramwagirije ubunebwe kandi asangwa afise impano idasanzwe ikintu kimwe novugira ngaha abantu benshi babonye kumenga Bantu Boy nibo babi Bantu Boy ni yombi stay ni canke Fariaz ni we mubi uravyumva ariko si babi wabaye mubi yabaye Musamaria ubwiye afise impamvu ni wazizi jewe ntazonzi Fariaz ntazo azi twe twabona umuhungu wawe yabaye umunebwe niwe yabaye umunebwe mu ijambo rimwe aca yigira mu Rumonge ni wazi byarimwo je nawe ntavyonzi nka Bantu Boy ntavyo tuzi nka management ntavyo tuzi jigeze kunandikwa yuko umuzika uhagaritse ntavyonzi byo niwe ashobora kubivuga batashimuhira ni mamuzi yake no guhitamo kwiwe usanga afise impamvu yahise mwukwe turi kumwe na event organize kugira je ndaguhamagare hano ari kiganiro ariko ndakora la fois passé ndiko ndakora cyana medita amapaundi narumvise kwiri ya kesa arimwo cyana gutelefona nyene ndakubura cyanondera madami wawe arambwira ati telefone yageze ikibazo ndondere meto rero meto turaza kumucisha mu kiganiro kidogo numwe mu banye impano bafise nanje cenda mu profita mu kanya gato ndazi turaza kuganira byinshi bitandukanye ndagutelefonye ko ari kukubaza kiriko akiri mu mpera z'uno mwaka yarafise concert mu ntara ya Makamba neza na neza aho bita Inyanzaraki kwangira ipeshi rero kiriko akiri haje kuba ibibazo bya bindi bakunze kuvuga ati aba artiste babahaye umwanya wo kuza muri show uyu ugasanga je mu mwanya wiwe yibwiye biza gutuma n'igitondo kiriko akiri canke manager wiwe bashaka gufunga ndetse n'amafaranga bari gukorera ntibayahawe yose nawe uri mu bantu novuga yuko bari muri organisation y'ivyo bintu ushobora kuduha umuco kumbura uko vyagenze kumbure abantu bari kudukurikirana bumva ati bwa bundi mapaundi ivyabaye vyose sikosa giwe kubera kuno munsi hari abantu bashobora kuguta kumuhari nkuko wavuze ati abantu muri ntuzenya naguhamagaye waravuze ati hari abantu bashaka kuntera ubwo bambwira ati bimeze uko kumbure duha umuco tubwira ukuntu ibintu vyari vyifashe buri mufana araza gutahura ikintu cyose cabaye n'impamvu cabaye so mu jambo rimwe icambere no bwira
Birman Boy Kiriku na manager w'Imoza nuko bo bari bakwiye kujya abanditse urwandiko babwira abanyarwanda ati show ntivyakunze kumva kanaka zitabavuyeko bari bakwiye nka jewe kunkura ko ivyo bintu kubera hariho abantu bagiye bandondera bazaretera bwoba nafashe ngo umusitari wawe ndamukura ngahe Bujumbura ndamutwara Inyanza rake kugira agirire ibibazo ngo n'ugufungwa yahatswe no gufungirwayo hariho n'umuntu w'umushefu kanaka yabonye link bapostinze kuri Facebook y'aka video acarabaza Simbizi wase Mavumba umutegetsi nabonye profile iwe ariko ifoto aramukanije na nyene icubahiro umukuru w'igihugu uravyumva amubaza ati ibi bintu nimba ariko vyagenze koko timuhanura aba bahungu banyu nyene urumva yabwiye Simbizi ati ibi bintu nimba ariko vyagenze ariko bimeze muhanura aba bahungu banyu umva we yarabitahuye ariko hari abandi bo baca bazana iterabwoba kubera iki babifatiye hagati ntibamenye ukuntu bivyagenze canke bumvise uruhande rumwe ni kuvuga ko show igihe twatangura gutegura show dutangura kuvugana na manager twumvikana show General Dar es Salaam nari muri misozi wanje Dar es Salaam kabisa turavugana nta mamoza arazana amantu ze turageraho twumvikana ibeyi turayihurizako arazana kontra wenyene niwe yanditse kontra niwe yanditse Birman Boy niwe yandikiye kontra Moza nibo bayanditse twebwe ko hari gusoma murabe yuko muza kubihurizako hari ico dukosora sawa icambere nibuka cyo gukosora nuko Moza yavuze ati ntuze amasaha y'ukikwa zogira kuri stage ni 2:00 z'ijoro ndamubwira ati no Nyanza rake ni ruguru niko si ruguru mariko si mu muji amasha ruguru na cyane abakari sinco kimwe ni Bujumbura hariya ni mwikomine sino kuri province sho nimiburi buri ku munsi mukuru ihera 2:00 uvuze yi aduke kuri stage 2:00 hari gihe woza usanga ntaririmbye kumva zukiza abategetse bavuga ati amasaha yageze umwanya twabahaye turavyugaye umusitari ataririmbye cyasanga abandi baririmbye bari batumiwe bacha bakura kuri stage nka bimwe byaba muri inde byaba muri Kenya biheruka kuba kuri show ya Diamond urabibona ko abana bo muhira bategezwa kuronka rero caramusaba ati gira 19h ati sawa kiri kwazomara kuri stage minota 30 19h azoba hejeje iyo minota 30 anashima n'imiziki we ntiyo birahera ivyo je waje ntaco bitwaye yagiye kuri stage amura bamubonye fresh ikiri kintu cyari muri kontra byavuga ko ashika Inyanza rake 24 akazo Ivaro 25 akazova 26 ivyo biri muri yose mukamumenya tukamumenya gufungura no kuryama 25 26 mumenya no kuryama ati sawa ico kija kuri kontra ikindi kintu ati muduhaye avasa amafaranga nuko amahera sigaye muzoyatanga ava insomene duharuye rero basigaye insomene ko show iba haro 18 urumva kontra ni kontra igoye inoti ukayitanga yose ati twebwe turaba professional turavyumva twe tuzoza turaba prod iyo mpamvu ko dukora i kontra imeze uko idukingira mwibi nabiri mwe muravuga ati inoti reka tubahereze kontra iraja ngaho ati kidi kintu kubera hariya nta stage iriho nta sound ihari professional nkizi za barberike canke ba nimari ba 11 urazibona hariya mutama wanyakwigendera muhungu wanyakwigendera turabone ziga nta zihari hariho sonorization zahajya rero sho ntituzopostinga tariko rero ko sho mutazopostinga nta nuzofata video ati tuva muzoduha ka video do posting muze no kugira road show mu gatondo nka 3:00 hajya abantu muzoba muri kumwe muri road show muri road show 25 umva yashitse Inyanza rake 24 asubuhi agire road show 3:00 hajya abakirisu abemera ijya guhimbaza ujya munsi mukuru wa Noel basohotse imisambira abandi bariko baregera kwinjira tugire road show basi nivyo vya road show bigenda bigira ante je gusa namubwiye ati road show naho twoikora show mwe nazijya Nyanza rake nagakomine ndi ku gasantre road show tuzoikora kuri santre ariko burya abafana baza kuraba show bari inyuma gato barava za makamba hari barava umva za kabonga za mvugo za muyange za kiyakazira abageni n'andi bitwa za buheka abo nabo rero nkiyo kirika postinze
kuri Facebook kujya page yuko yamukurikirana niho bazomona ko ari confirme azoza kuri show kabisa tuguba tukinegose asagatuma nafatisa n'amariza hariya mu barabara ati wapi ivyo bintu batwe twavuze ko show tazopostinga kumva zuko hari zijya shoza hariya ni shoza hariya namwe nyene wewe uri umugenzi namwe nyene wewe uri umugenzi tuzinanye twemera amafaranga show nkizi vraiment twako turazihoza kumva zuko dufise level dushaka gushikako ubu bageze mu kurugero bavuga ati twebwe nk'aba star nka twebwe hariho show tazoza turitaba bibaho bivana n'umuntu kuntu yapanze gahunda cyangwa abantu bakwiye kuduza inota ati ko ziriya show zariya reka basi tuduza inota baziduhaye tuzoririmba ico ntacu ndabizi ko ariko je murambona abastare bakorera murambona abastare bakorera show muri stade bagira mu modoka atana stage habaye nko muri stade nkabijya by'imatch ziriya show bari mu kuziheba uravyumva niko niyo kauri wabo bavuze ati twebwe rero show nkizo nukuri mapawuri ni hamwe nyene uri umugenzi utwipfuriza iterambere haruna show yambere kwigeze gukaba gupanga irapfa ivyo birahera ati vyaraheze byatewe n'ikiza ca corona ati sawa muri kontre kiri cari kirimo cavuga uku mu gihe nka umustare yogwara bikaboneka ko preve yagwaye ntaze kuri show aho oye tuzosubiza amafaranga tuzoba twahawe ariko nta vy'inyungu nta byo kuvuga ngo ibindi vyateguwe ku ruhande muravyemera canke habayo nka inondation dote nka bijya nkuku harabomokeye nk'ikintu ze mwibarabara akabura ukuntu ashika inyanza muri show ati sawa hasigaye imisi mikeyi menga setero antrero kantemero kenzo ko nimbatari ku 14 tubona afishe yindi show ngahe Bujumbura yakiriko itariki 25 nyene ya 25 kandi namwe mufitaniye show nawe iyo show ariko amasaha yarasanzwe aramwe cyane umusi numwe ariko raba ikirere Bujumbura Nyanza rake anko ni kure anko ibarabara uko rimeze nta helicopter ufise nta private ufise niyo private Nyanza naho itwara iyo show y'Ibujumbura yarapostingwe ku ruhande rwa Kiriko kuyipostinga ayipostinga tayipostinga mu page bugi ibintu vy'umutandao biragenda nyene nahada postinga igapostingwa n'uwundi ishobora kugenda bakabibona n'abanyanza bakabibona aratubesha ntazoza wa mu boss wo ngaca atangura kuribwa imihari uravyumva twe turabarondera turababaza biri gute iyi show vike ibi show ni vyabana nivyo mu gatondo muri vyo mu gatondo gusa tazoza tuvuye Bujumbura ndagerageje za uratohoza kuvugana n'uwayiteguye ngerageje kuvugana nabambwiye ati no twebwe twaravuganye arabimbwiye ko afise show Nyanza rake yambwiye ko bizoba minwi saa sita z'ijoro ndavuga saa sita z'ijoro Inyanza abantu baba bikanguye kabiri habageze ko baja kuroba baje mu kazi avyumva uzi ivyo bintu sivyo ngo azogenda kuri stage 17 ayi Bujumbura kandi hari yamwandikirane ko ari saa moya ko ari saa moya navuga sigura amasabi ari makamba ni Nyanza ntibikunda uravyumva moza namuvugishije agize we wizere ko tuzohashika kandi bizogenda neza ariko hacazamwo ikindi kintu baco twavuye ku muntu akitagiye muri konta kubibaze kubuko umunsi ndamushije amafaranga ro 18 ndamushije amafaranga ati rero kimwe cyo kugira gute aka video twakabahaye kandi kiriko yayigoye agakora gwayo umunsi hari vendredi avuye mu bitaro agomba soke mu bitaro arakora ka video vraiment yaragwaye cyo genda ndavyibuka asanye ni umuntu agwaye aka video aragakora acavuga ati rero igihari ubu ko bigenze kubase kugira turabe ko hobaho ugutahurana road show umva ntizoba kubera ro 24 nta kuzi Nyanza umva ikintu cyambere cyo muri contrat baragikuyemo cyane kirapfuye gitangwe gupfa tuzogera ro 25 chamu posting abasi kuri page hapo page baremeye cyane ro 24 umva bavyeme kubera kumva zuko taje muri road show yo tarike bari gushikira ko nabo bashaka tukatwishire reka basi du posting nije nababwiye basi igore mutume mu posting kugira abantu bavyemere ko mu star azohaba ara posting ro 24 mega no posting abatapo ro 25 rero hageze uva ro 18 namwe amafaranga yose asigaye
ya nta deni umuntu agize nta deni umufitiye Rodizi utageze asha Rodizi aho niho wamuhaye iyo noti arayitora Rovenicatre mengano ya postinze kuri ya page yiwe isho iba 25 atumustar akonfirmye ko azogira gute azoza kandi mu byo nabasavye nababwiye ati na posting sho iheze azocafuta nta mpamvu yo kugumyako iyo afishe izoba yarangiye ubwo bucafu awondoye ucafu nkuko bavuze ngo ruguru ngo amasho yaho wapi uravuga ati ntiyavuze ruguru yavuze sho zimwe bivanye n'ukuntu ngirazo ariko biyubaka kandi bivanye n'iki nta stage umva ni sho zo muri sare n'amasara bayubatse ariko kandi tukiri kandi abasani bari abantu barakenewe kubona aba artiste bakunda ndivyo nigeze abantu bateguye show ati ntimufate video yo ngaha basi ba posting show ariko abantu bo ngaha reka baryohe babona iyo muziki muyirimbira abantu muyirimbira abanyabujumbura gusa muyirimbira abanyagitega kuri centre gusa abanyaburayi baye none nkico cyo kurivuga ahantu hakorewe show niyo muri sare ko kiburaya atanu umwe ndabona agenda gukorera show muri kandi none iri buraya mu masare muri sare why not wanka show yo muri sare y'Inyanza kandi sare ifise na stage ka bien kabagari kaho nyene gasanzwe kandi naterere kaho nyene Nyanza raki kandi ahantu heza hari ama hotel meza cyane hari n'ababosi benshi cyane ntaco bitwaye itariki 24 barakuyemwo barapostinza ariko Rovenicatre hageze kuza umuntu yavuze ati saa 5 baduhagurutse umurondeye saa 5 umurongo cyane mbere nta nubwo nashitseyo hariho uwo twateguranye sho yitwa Magonde nujya nabonye ari kuri rya video ariko aravuga umugangi mu yari yashavuye ujyanye Magonde we yari kubera je hari gikorwa nategeza kugenda ku mpimba gutwara ibintu by'abantu bari ku mpimba Rovenicatre byakunda ko ngene Inyanza rake mugabo uwateguye sho uwo twateguranye sho no yarari nova ko ari yateguye kumva zuko je twatangwe n'ivya mbere ndi Dar es Salaam hama niho naje mu Burundi hanyuma ni urumva afise umuruho wose wa show kumanika amafishi umva kirakiri niwe yarushe ndavyumva yawo niyo mpamvu uri kuvuga kujya wabona yavuga kuki yari yashavuye uko kwavyimbye kunganuka asazwa no mu bodyguard ari umuntu yavuze ati kiriko abaye barovyi barakumanika basi umurovyi kandi arona abarovyi b'Inyanza n'amakomantere agenda ni nabi hari umuntu nabonye yakomanse ngo uwo muntu uzembe yavuze ngo uwo mayibobo ngo yoha amahera gutenga umusitari ko kiriko aramuzi Magonde baza amafaranga abapeti bahari y'Inyanza bafise amafaranga aburitse nka yifitiye ihegitari y'ibigazi urazi hegitari y'ibigazi amafaranga tugira aho nyene umuntu afise amahera bameze gute umuntu afise amafaranga umuntu afise amahera ntarakumwa bameze ni style ya buri muntu ico cyo kintu abantu bihenda wera ashobora kubona umuntu kubera afise umubiri umubiri urashobora kuva kuntu nka jewe ndashobora kuba mfise umubiri uvyibushe kumva uko mama avyibushe cyaye mutama twajya mubiri ariko ugasanga n'umubiri mfise nta mafaranga mfise amafaranga nacasaba abantu b'Imana ngo nukuri ngo mu mayibobo ngo yutwa ngo ronka amahera ngo hakiri kandi ugasanga nk'uwateye commentaire arayamurusha ahubwo nta kintu niki cerekana umuntu afise amafaranga umuraviko amafaranga nuko yivugira nyene tukayabona umuntu ntimuzinanye ntimwicarana nta business musangiye ucumenya gutuka afise amafaranga cyatafise je mvuze iyo commentaire ati hiyo Nyanza rake arabarovyi benshi kiriko baragukubita uravyumva rero uwo munsi turi saa 5 muriko muramurondera mutamutora ariho bari bavuze ko bagira abaduga jewe nagiye kumpimba masase tuko njanye ibintu vy'ifungurwa hajya mvayo makenzera ncahajya ari hateguriwe shoye Bujumbura umu DJ yari waragira ari maso aho ngayi Bujumbura umva wakiri kuruva no kuza ntaraza amasaha yaviriye ku Bujumbura ntayo nzi kubera kubarondera naho utora show abantu batanguye kwinjira muri salle bariko barinjira umva twaguma kuri communication nuri yari hari tuguma tuvugana umustar ntawo abantu bariko barinjira amasasa mo irageza ataraja kuri stage ara ntaranashika nta nuzi yageze ntawuzi ko yagiye ntara kimwe ariho kandi kantu wavuze ati yaraho bavuze ati je ngeze ngo Nyanza araho mwamu telefone babwira ngo ageze kamani Nyanza raki kamani hehe ariko araza nimbageze mu mvugo
mumaze kumutora kuri telefone mu nyuma kuko bagombe bashike rero mu nyuma je ntunavuze ati oya je gusa ntabwo naba telefone ntabwo nasubiye kuba telefone je nanibereye naciye nigira mu rugo nyene guhimbaza umunsi mukuru n'umuryango uriya gusa ariko batuvana ntibarashika cyangwa ati no bo ikintu gihari n'amasaha agiye Metro Brown yari umutumire naririmbe yaririmbye yahejeje naririmbe ayo masaha yasanga api ya saa moja aheze kuririmba sho mwugare kandi muri kontra subi inyuma muri kontra harimo ikintu ko hategeza kuba hari umupolisi w'igihugu apana ngo umubodyguard aza gucungera nde umutekano ngaho wagwa ngaho urumva mu ijambo rimwe acungera umutekano wa Kiriko apana umubumwe bya bodyguard watazi ivyumoya umuntu afise inko umupolisi w'igihugu yambaye ni teniyeri kuri drapo ry'igihugu hari abapolisi batatu bimaze kumera uko uwo mwanya twace dusaba ramforo y'abari bapolisi batanu kumva zo kuva ati ntihaze kononeka ibintu kubera umusitari ntiyaje abafana bashobora gutera akajaga mu uwo mwanya rero gupanga ivyo bintu mu DJ yagize amanimaso hari abandi baririmbyi bahagiye abantu zeye kugira ubura karuma abantu baca babagira gute bararirimbye mu masaa 3:30 masaa 3 vs 3:30 kikungu achaza saa 3:30 niyo vayo yo saa 3 na saa 3:30 nico gerero kubera Metro Brown yari yarivye tufata ishonye niraheze bamwe baratashe n'abafana bari babonye ati Metro arinza aririmba uyu niwe twadufisa inyanza raki ni urumva araririmbye waririmbye hacakurikirande Kiriko aratevye Kiriko ntawe byarangiye bamwe batangura gusohoka abandi binjiye bari mwakoreramo sho imiryango Evre yagumye imeze nk'iyugaga mugabo abantu yo hageze ko basohoka biragora kuguma ugaye imiryango hasohotse batanu hinjira 10 hatangura kuba akavurugwa mwo manya hari ako kavurugo nto Kiriko yaciye ashika ni modoka bavuga ati Kiriko araje bacasura kugara neza ari imiryango abasekirite n'abasohotse barisha amahera hari bagiye n'abandi binjiye abinjiye benshi batarisha amahera babandi baguma ku muryango hari ukuntu bavuga ati tutamubonye umusaza twinjira bantu bari kuri inoti babinjiye kubura barinjiye baca bagenda hagendanire nabo batahura gutera akavuruma Kiriko ngo warashitse rero ndamubwira uriya mutipe arashitsa navuze muhize show nihere hama tuzoraba kontra dufitaniye bukeye muri ico gihe Kiriko ntiyaba yakiririmba wobo basavye ko boririmba namwe muvuga ati twebwe dusaba ati wapa kandi namwe mwarabona uruhombo ko hari abantu bari ku muryango binjiye bari barinjiye Kiriko ama barihe binjire kubera ko vyagenze uko binjiye bavyumva ati sho ntiba barabashinga ntahe ntihabura murumvikana mukicara byo kumvikana bihaba nuwo mu boss nyene wahajyangira ipesha asaba ati ndimuraba ukuntu mwumvikane baririmba ivyo rero kuvuga ukuntu kumvikana niho Moza yagena mu modoka tika mvugane n'abandi mu modoka bajemo acaza avuga ati katwandikiranire subize inusu y'amafaranga mwaduhaye kuri show dukorere iyindi nusu hama dukorere iyindi nusu Kiriko aririmba performing aririmbira abo bantu arabipropose kubera hari abashinga nahe baravyemeranya araririmba iyo yavuze ati nuko telefone yazimye ubu nyene amafaranga nashanda yabaha atariko ejo ndosubira Bujumbura ndayabaha ayo mafaranga niwe yafashe urupapuro aravyandika mu telefone ndabivise yaravyanditse ntamwo uravyumva inge ndabikwereke aravyandika ati jewe inusu y'inoti kubera telefone yazimye ndayisiga mu gatondo inoti yanyu subiri Bujumbura ari uko ndayitanze ntavyo kuvuga ngo urumva ngo muvane kubera ko inoti mwari mwayimuhaye yose nta deni hageze ko baza inyanzara yake atake ariko namwebwe murarinda gutanga inoti yose igikorwa kitaraba none ubushaka bigende gute none umuntu ntashobora gusiba kandi inoti wayimuhaye Kabaraga yama intuze yiyaniki menya neza ku kanyuma none Kiriko yasinye he ni manager wiwe Hakimu Makaritimana Hakimu yaya manager wa Kiriko akiri menya neza ivuga gute menya neza tuzosohoka kwi hotel ari uko turishe aya mafaranga
ndareke kuyavuga naho rekana icyo yavuge kwira ntituvuga amahera n'amahera gusa ari mu miliyoni aruko bayarishe urabona iyo menya neza singunta nabibonye yasinye ntituriwe tozi uno mu artiste wo mu Rumonge oya ntabwo ari urya oya nuwundi muntu yari ahari Udostone Mutamangira Peshe uriya mu boss wa hari urumva ibikini ntivyabona uwo muhungu twateguranye sho bikora Imana Jack batazira amagondo urayibona nuko ayo mahera aho twagize ayo mahera nzoyamuha itariki 26 imbere yuko dusubira inyuma Bujumbura mumva bazova muri hotel aruko bari hiyo note uravyumva ko bari hiyo note bacha barayiba araririmbye mwijoro biraheze aragiye kuryama mu gatondo rero hageze ko basubira ya Bujumbura baba ya note gukebukanya ngurumva rero nta mafaranga tubaha yahejeje kwandiko cyangwa nuko yarakivyibuka ari bagiye byabaye mwicoro yajuro vuga ko rero umviza twumvikana nta mafaranga tubasubitsa ko araririmbye byaraheze kandi abantu bari binjiye none wewe binjiye eske uburyo binjiyemo ni gute uko twari twateguye umuryango niho waruri niho waruri ku muryango nyene murabe ntimukwakwanye kiri cyaye ku muryango inoti hari inoti yinjiye amafaranga yinjiye barayaharuye arabona ko sho mu jambo rimwe ari kibazo yahombye bivanye nuko kuntu arabinje kubu muganye racatangura kuvuga ngo moza muvyo yarambwiye ngo bro ngo sho ngashobora kwinjira abantu mu majana 5 ngo abantu ni benshi yavuga ati iyo na Metu Brown ndakwereka video show ku mwaka uheze kuno weri nyene yakoze abona amajana 5 wawe yarabinjije umva hariho show ukora ahantu bivaye na target kubera ko abantu bakora show ku minsi mikuru cyane muri sama ni target abantu baba bafise amaze kuvuga yuko iyo nota atayiriha umva ngo ko mwashatse kumufungisha mwashatse gufungisha umu artist nta gufungisha musani wavuze ko usohoka mu hotel urisha inoti urisha amahera kandi inoti ishika mu mamiliyoni wayo ushaka gusohoka atayurisha ufise kontra wiyandikiye wenyine nta wagufashe ku ngufu none aho wumva wo cuvuga ngo umuntu yashatse gufungisha igipolisi cyaraje ngo kirafata manager wa Kiriku hamwe na Kiriku muri abo babiri uwemeye gufungwa ni Moza avuga ati jereka mfungwe baki nta gipolisi cemeye kugira ante uko byagenze nuko urumva hageze amasanya nagiye nuko bavuga ko Kiriku afise ivyo aje gukora n'umushinga nahe yitwa Double J yaran telefone ambwiye ati abahungu bigute turafise gahunda ya saa moja bari kure baze muri studio nantu za Kiriku we gusa telefone mvuga ati byamaze kugira ante bamaze kuva je numvise ko byahetse mugabo rero mwico gihe Moza niho yavuga ati basire ko bimeze uko reka basaba Bakiriku bagende hamaje we musikarane je mumfunge mugabakiriku bagiye aho rero hari haje abantu baza guhanura bumvikanisha uko vyogenda mugabo entre tatukiri ngaho nyene inoti mwayibahaye 18 iyo noti nini yose yarasigaye Shasi nibaza ko bari kuzi makamba bafise iyo noti kandi mwari mwabemereye uburaro no gufungura buri kimwe cyose iyo noti byari kugorana ko baza bayifise nta yindi shino bari bavuye gukora ngaho ne amafaranga bari babahaye usanga nabo bari bayabahaye ujya munsi yari muri telefone ntavyo nzi kandi rega ntigisigura ko umuntu aba afise ajya mahera none baba bafise ku mahera baca ku mashow bakora nibindi n'izindi activity bafise mu mahera ya show inoti baba yifise tukira aho nyene kugira cyo twakira nka Metu Brown gatonya kubona ndabona ari ngato tume tumuvugisha iminota 10 numva shaka kubaza kino kibazo nka event organize mwebwe murahura n'ibibazo byinshi bitandukanye ndibuka show yigeze kuba MC Amipro yidoga uko ntari ko arahamagara abasani bari no jibande ababura kuri telefone umwanya wabo wageze bimwe mu bintu bikunda kuzana intambanyi ugasanga sho barayugaye hari aba artiste bakomakomeye batararirimbye ugasanga babasani bato bari kumanza kuririmba bamwe bakuru bakaririmba mu nyuma niho bariko baracego kuri ico kintu aba artiste bakunze gukora ni naco cabaye muri Bruxelles bariko baragiriza Big Farious ko yagiye muri show atevye kandi ivyo bintu mu Burundi biramaze kwibonekeza cyane ugasanga umu artiste bamuhaye kwaza saa 2 acaza saa 4 oro baguhaye inoti yawe nubwo uririmbira abantu babiri intebe zibiri wewe ririmba wigira ico kintu nk'umu event organize
ukivuga ku iki nk'umuntu amaze gukorana n'aba artiste benshi batandukanye? Izo we novuga ko ari mentality ziwacu cyane cyane. Kubera kawida umuririmbyi yavuze ko ari imbi sakanaka ijya saha igeze bisaka uburi pre ugende kuri stage uririmbe. Icafari yazi uvuze ico numvise gatoyi sinarindi yo ntavyo nzi nuko ngo aba organisateur aribo byavuye bo bagumye barindira n'ubundi abantu ko binjira abantu bashike kugira umu artiste aze uwundi we yavuze ati bateguye show umunsi utariwo ujya munsi wa rotrante hari abantu baba bari gusenga barara gusenga kandi n'abavare gusenga izo saa sita z'ijoro saa 7 baca bagenda muri show ayo masaha. Hari n'igihe usanga wateguye show ubona saa 2 wavuze abantu batarazi ukavuga ati musani wanje buragumye burarindira kumbura amasani yagenda uko ivyo national bivuga biyabaje abandi rero nabo batubahiriza amasaha umva nkakirwa karorero nibo bisabiye amasaha basabye saa 2 turavugana ati no 19:30 turavyandikira ni ariko gato y'inyuma Davido muri Nigeria inyuma y'imyaka umenga 2 heze nibatari imyaka 3 atari muri 2020 ni 2020 nibatari 2020 yateguye bamuteguriye show muri Amerika bavuga ati rero show kiza guhera saa 6 z'ijoro urahibona batari saa 7 z'ijoro aracegwa byasaba ko agenda kuri stage azo performing amasaha 2 rero bivuze ko a performing amasaha 2 nyene ko aririmba agira semi live canke live haro 30 minutes ya checking sound yo go prepare view kugira umve ko ivyuma bimeze neza acagenda ya saa 4 top ya 30 yo gucheckinga sound ntirimo abarayiriye umuorganisateur yamubwiye ati nturirimba kubera ko mukanya bazoba bugaye amasaha dufise masaha dufise bazoba bagize ni sare uba hari isaha bibisaba urakujya kwa football iburaya match saa 2 match ni saa 2 n'amashoro rero hari amashoro amwe bakubwiye ko umu artiste ari sangapi uzagushika kuri tele 19:30 uduge kuri abantu uzabamizise bawe aba DJ uri n'umujwere ntushobora gushika umwanya wo gutangura match wambara gute wambara ryari urashikira muri vestiaire urayibona ivyo muri football bisha vyumvikana rero numaririmbye ivyo biragize birabaho mu DJ wagende hajya ategura pitch umva ibiki ari abantu uze ufise abapiga live ababesha abasoro abapiga drum ibiki byiba biprepare ngaho umuntu uzamubwira promoter ati nibikunda usubiza amafaranga kandi video yarasubije amafaranga arabitaho aningi usanga iyo live ari n'ikigo kanaka yayiguze iravuga ati je ndaguze live ya Davido ndaguze check sound ya Davido niya checkinga sound biza guca ku rubuga rwanje ugasanga wa muntu yitangiye imitahe ukiureka kuza kandi ugasanga umutahe amahera yose baguhaye angana nayo barishiwe umujamu cyangwa uwo mujamu ugasanga yarishiwe noti kugira aze gushira ku rubuga rwe live ye ntuzenya check sound yabo rero ivyo aba artiste bakwiye kuraba ukuntu abikurikiza none Diamond muri Kenya yari kuduka kuri stage ngo saa 6 z'ijoro byaravurugitse kubera yari ifite urugenda azinduka amagenda he agenda mu buntu zo mu Faransa urabona ko byagenze kandi ajya Davido ko bitamuvuyeko ntuze ngo uwo Diamond amara yiwe nuti warayicika rero hakwiye kubaho rero nangahi wacu yaba aba promoter canka aba artiste izo contract zabaye mu gihe atangorane yahabaye ibonekana nk'ubu for example uriko uragenda kuri show uragize accident ipine riratobotse canke iki avyumva ivyo we urumva sawa aho bisigura rero mwico gihe habaye izo contract bakwiye kuzikurikiza yaba aba promoter canka aba artiste wowe umu artiste inoti yawe wayihawe irevre uririmbye ata abantu bahari haro visibility uba ubuze mugabo nta kundi misi yose umuntu no mu byashara twebwe turadandaza turafise ibyashara dukora uragenda mu isoko kiri gugata utadandaza kabisa yes tukumwe na Elvis Pound nimwe turi kumwe bwa Star TV rero ikintu gihari kugira duse n'abasozera mu muhungu wawe
Metro Brown umuhungu wawe ikindi kintu nagomba kuvuga nk'aba artiste bamenye ko ajya amafaranga tuba twabahaye nka jewe ajya amafaranga ufata miliyoni jewe ibintu nkora ibintu nkora kugira nunguke 2000 kukintu kimwe ukacutanga umiliyoni ukacutanga imiliyoni zingahe 5 8 10 utegura show mungu umuntu akaca kwereka yuko ayo mafaranga bihevye ari abantu bohomba ariko ayayata oyas wakora abantu bohomba bihevye ari abantu bahomba kubera ko ajya amafaranga yawe wataje amafaranga aja muri byinshi nka je ndafise society je ndari ikori ariko ndadekara nkari amafaranga ubihevye n'igihugu umva mu artist hari anyanza raki akaronka iyo noti mwumva ko aba artist baba ariko barahomba baba ariko barakora imiziki birorera azokorera no mu zindi sese urumva ivyo ntaco no bivuga ko byo guhomba ariko urumva naho nyine bafate valere yajya amafaranga rero nkujya mu type Magonde yavuze ati n'ikiru catumye ishavura cyane umuntu yitwa Moza manager inyishu yatanga wamenga nta mafaranga umuntu yamuhaye rero baze barafata amafaranga nk'ubuseri amafaranga n'ikindi kintu amafaranga yaguze umwana abantu ngahaye kwisubirwa birwa bararuha bagenda basubira kubera inoti rero inoti baze barayifata seri abartiste rero amahera baze barafata wewe nimba ubona ko kwandika indirimbo bitakumena umutwe urumva ko uragira ubuntu ukagira iyo hit natwe rero mu kurondera rya amafaranga ni haso midred iracika urazi nk'akaroro nko kurima nk'umuceri uramaze kubona umuceri kuntu rimwe ibazo naguhomberero nabyo bazi rero bakaca bashaka kubifata nk'ubeseri umenga amafaranga bamuhaye ibikaratasi bro amafaranga n'ikindi kintu kandi aragoye cyane bikubwiye kugira ndonke ikintu ndandaza cunguka 2,000 gacha cyane mu Burundi aha ikintu giciye mukuri sinzi nk'abakora ibya fonde byamanyaga nomenya nayo twebwe ko byo dukora byemewe n'amategeko wamuhaye amafaranga akacashaka kugira ngo umenga amahera sinzi nibikaratasi ariko bagutera ubwo babone baza ko byagabanutse gusa nibarabe ico no musaba Moza n'umugenzi kiri kuko nyene n'umufrendi ntagwa nkuru rimwe ibyabaye na nyene ndazi naho ugenda ahantu hose nko mu butungane bakavuga ati kadukurikiza ibi bintu yobona ko ari cyane vuga byo guhanwa ari mu makosa nta wagize nta wamurenganije ikosa baraguhana bavuze bamuhane ari byo guha ari amakosa atayo guhanwa basi urariha ari byo kuri urumva arabona ko ego uhanyo nyene urishi sawa arabona rero babwira abo bafana ba Kiriku na Birimani Boy muri sangi twebwe takusa dufise bareke kutubwira nkuza kudutera ubwoba ko twatwaye umusitari wacu twagomba tumufunge niwawe urivuze ngo agende ngo mugasho yari ntuze ari Moza nyine yavuze ati sawa je ni munsigarane ha mustara agende mu kazi mugamu nyuma cavuga ati no n'abana tuyitange urafina n'abana bagifika iva mu mazi ubwo nyene twese uyijya yafashe urugendo bo barayiroha agace bayishira ku muriro we popo reka nagushimire reka twakirwa bita Black Man International acha yicaraho nyene kari busanga bwa Star TV Black Amapiano Mr Nobody Mr Celebrity ucumwumva unyamachina mingi Mr Down Celebrate izo zose ni indirimbo yagiye arakora kandi afise n'indirimbo nyinshi cyane guys reka turabe afise indirimbo zishika video 69 nduwakera sindi ubu nduwakera sha nduwakera kweshi za corona zose yaradutayemo za serebuka zote saradutamwo nazogera zose weekend bujaushe ndi sundi ndikuriyo aya celebrate ya mujanya yes kumwe bwa Star TV bamwita Black Man International cyangwa Black Mapiano ya mwenye majina mengi freestyle gatoa kuya kilichopatikana hapeni furaha na hayo maumivu ya mwaka jana kuna waliotamani tusione siku Black Man International Black Man International ngo numufana wande ko namubona yambaye Yusufu Nyange cyari umufana wa Kinyironshi si Yusufu Nyange wenyine ni benshi yes reka tumwakire mbwa Star TV for the first time ni umwe mu artist novuga yuko navuze kino kintu giti
nibivuze ko adakora imiziki myiza arayifise kandi myinshi cyane navuze ati umunsi Imana yamuhisemwo akore hit y'umwaka cyanye hit kwiri igihugu cyose niho muzoca mumenya impano y'uno musore nibaza ko asangwa na wene ava mu ntara za hariya Rumonge Makamba no ni Nyanzarake canke Nyanzarake hose ni nkame kuko hose nta musi naje za hariya numwe bantu nubwo ko bashigikiwe na mapaundi cyane numwe bantu rumva bamaze gukora show akuzuza abantu bashika 500 ari wenyene agategura show abantu bangana uko bakaza nkuko yabivuze mu kiganiro bita mapaundi bro karibu cyane mbwa bwa Sarti murakoze cyane kandi naryohewe cyane ko nijyambere dukoranye nawe mwaka wa 2024 urumeze gute kuri jewe nta mwaka burya woroha hari mu bikorwa byinshi ntambamye nyinshi ariko turabishima Imana uko byagenze kose tumanura kamikro kugira tukubone neza mu kanwa yes Utumwaka uko biri koshe wagenze neza ari byinshi cyane muri rusange ukuri kurakora umuziki hari byinshi wifuza gushikako hari n'ivyo wifuza gushikako ariko ntubigereko muri 2024 hari ivyo wategekanije gushikako utigeze ushikako kumbure wo barungoroje ravuga ati muri 2025 ngiye kubishika ni byinshi cyane kubera ko kira muntu icakora ariha ikizere ku kintu ushaka gushikako kandi umuntu urashobora kwifuza ibintu ushaka gushikako mugabo ugasanga uronse ibisumba bijya wakwifuza canke nabijya wakwifuza ntavyo uronse ariko nta nibisigura ko ushobora gucika intege ukomeza gukora cyane urumwe mu bantu bariko barakoresha ingufu cyane kumbere kugira bifuze kugera aho bifuza kugera muri 2024 ingufu wari wategekanije gushiramwe mu bikorwa byawe zose warazishizemmo canke hari umuntu yagufrenye bituma ugabanya ingufu bituma utagera nta muntu yigeze anca intege mu ncama kico cyo vuga ku ruhande rw'iwanje narakoze kandi cyane mpakwa no kuraba umva nakoresheje ingufu nyinshi kandi si kugikorwa kimwe ni kubikorwa byinshi byagiye birasohoka mu mwaka wa 2024 nakoresheje ingufu nyinshi zishoboka kandi ndashimira n'abantu bagiye baramfata umugongo urumwe muri nouvelle generation ubwo ko ziko zirakora kumbure zitarashika ko kuri kijya navuze indirimbo ni nziza genda wandike Metu Brown ku rubuga rw'iyo uraza kubona indirimbo amaze gushira agaragara ni indirimbo nyinshi ndetse zinaryoshe ndetse anaririmba neza amapiano mude wa mapiano vraiment yocana kwica nakubwiye umwana gifika iva mu mazi sha yo nakwica twe tujye yabaye gute hari ukuntu bakunda kuzita bayikeke ngo yavyize twe tuyijya yafashe urugendo sha tuyiga ikiri mbisi ikiva mu mazi babita kugira regasha mu iva mu mazi ironze ukayikubita mu mushara kirasambagirika yes uko biri koshe uno Metu Brown ni umwe mu ba jeune cyane muri nouvelle generation ziriko zirakora kumbure umunsi mwamutahuye muzobatahura umunsi yabatayimwo hit y'umwaka je niko nama mvuga aba artiste benshi barakora ugasanga barafise imiziki myinshi myiza cyane bimaze kuba ku ba artiste benshi tumaze kubona for example Inoji nimwe baririmbye kuva kera bari bafise imiziki myiza ariko kubera ko batari bwadutemwo hit y'umwaka aza kudutamwo legend iza gutuma abantu bose bamumenya uno rero no mutipe mukurikiranire hagufi abakunzi ba Star TV simuri abantu banje simuri abanje ndakubita link muri commentaire utugenda umanze visite urubuga rwiwe urabi ibikorwa vyiwe za celebrate agira ku mwanya bano ba artiste nibo tuba twifuza iyo hageze Noel dutamwo Noel nziza iyo hageze Bonana dutamwo Bonane iyo hageze Saint Valentin dutamwo Saint Valentin ibintu tukabibona kuko twama twabibonye ku ba artiste Diamond ariko kuduhereza indirimbo bita baraduhaye enjoy baraduhaye celebrate holiday turi muri holiday nyene rero no mutipe tugeze za Noel za Bonana guma yadutayemo igikorwa bisigura ko arazi ibyo ariko arakora ndamuzanye ku nshoro ya mbere cyo gituma ndiko ndavuga byinshi bitandukanye kwera ko kumbere tuzotegura ikiganiro ciyaguye turi kumwe turi babiri uno munsi n'igiki wifuza kuba kunzi bo muziki wa 257 kumbere ko uno munsi Metu Brown atari kwarabona aho ni mu gihe ushiramwe inoti nyinshi kugira kumbura ushobore gushika wifuza kugira ico nifuza ni cyakindi nyene ni kunshigikira kumfata umugo gukurikirana ibikorwa byanje ku supportinga nk'abandi kuko je mu ncama kenda kora kandi ivyo nkora ndabona ko ngerageza vraiment n'umuntu wese abirabe ashobora kuvuga ati uno muntu arakora ariko support iracari no kabisa no basaba ko kunshigikira kuko umuntu kumufasha kumushigikira ntibisaba uburyo bumwe ni ibintu byinshi ushobora gukora bigatuma umuntu atera imbere kuko umuntu afashwa n'umuntu umwe nibaza kubesha
uriya mu mama w'urubuno rungana guca anye sininde babonye mwifotozanya muri kuri van rungana guca ntabwo ari umumama urya urya n'umukobwa ntabwo ari umumama nabonye ifoto muri ko ndavuga ati ujya musozi sha abana bari igifike impa mu mazi sha turihanga byinshi mwihanga birebire ariko kuri uno munsi reka mvuga ati kora cyane nukora cyane ufise ihangiro umunsi umwe Imana yaku kubera ko uno munsi dufise indirimbo zawe zose uzosohora Imana zose irazizi rero hajya rero umuziki wewe wiwawe Imana yawubitsa ahantu iracakuraba ati mbega uno musore uno muziki ni nawe umuha bizogenda gute iracagutegurira tere murakoze cyane kumbura abantu bariko baradukurikirana mutazi metu je nibaza ko meta abatamuzi ni bake na cyane cyane tuvuze za hariya uzogende za Rumonge za Makamba uvuze metu ndazi no sinahariya gusa kubera ko je ibujumbura namazemo imyaka 6 ndikonja mu myaka abana bibujumbura cyangwa abantu bibujumbura barirengagiza umuntu bamuzi niko kirenze byo ico ntubesha arakubona akigira ko atakuzi akara ku ruhande ariko yagukeneye aravuga ati wenda kuzi amateka ku telefone amateka yawe ndayazi yataje ati bimeze uko byese uko biri kose bakozi ba Star TV kwari kugira giste kubera ko naenda mubonye nganda avuga ati reka ndamujaniranye bavuga ati hari umugani bakunze kuvuga ati uwenda umusaza aramujaniranye ivyo nabivuze ngaha kuri micro yanje sigishego numugani si umugani tuvyumvuko je ndamubonye nganda avuga ati Black Man International canke Black Mapiano hari utundi foto tukuma tubona sha ufashe umwana no mu mugongo sha umugongo hashafye munanye Aja tuba turi ku kazi muri mu kazi uko biri kose je numva shaka eka nguha umwanya kumbura usabe ico wifuza abakunzi ba Star TV ko badukurikirana kumbure nzosaba uwundi mwanya wiyaguye dukora ikiganiro ciyaguye turi babiri kumbure tuzaga byinshi bitandukanye kwari giste kugirana aba present mu artist ariko arakora mu artist azi vyarimwo ejo ashobora kuba mu superstar ariko wamenye vyarimwo muri kano kanya bizogufasha ukamenya ati uriya mu artist nubwo abaye mu superstar hari ugende yagiye aracamwa hari muzika yagiye arasohora za nobody za celebrate n'izindi nyinshi zitandukanye kumbure nibaza ko mwamumenya abakunzi ba Star TV ubundi munsi namuzanye uzoci wandika muri commentaire ati Metu Brown yatuguyemo karibu cyane niba ari message ufuza guhereza abakunzi ba Star TV nkuko kwidondora si bibi ku mazina nje nitwa Metu Brown niyo mazina nkoresha ku mboga zose cyangwa Black Man International ico no basaba nuko boshishikara kunshigikira ku batari bwanshigikire ni byinshi kuri ku mantu yanje kuri YouTube cyangwa ku Instagram hari ibintu byinshi vraiment cyane ico no basaba ni kunshigikira kuraba indimbo zanje kuko ndazi utembeye ku mbuga zanje ndazi ntiwova udakomanza udateye commentaire nongera mbashimira namwe kuba mwantumiye kuba mwambonye muca muranyiyumvira mugize ati reka ndabakomishwashwa nagatumye mugire ico mwovuga nta byinshi novuga mu ncamake ndashimye Black Man International ndikumviriza indirimbo nakunze singire ni kure ndazi ni Crazy Love ni kuvuga imwe naguma mvuga ati man indirimbo irarenze amaze ndayirabisha indirimbo y'urukundo maze ndayirabe Jeff ibintu byinshi ibirimbo byinshi cyabikaze byinshi sindi ubu wakera Shetani aronona Shetani aronona Sha indirimbo kandi yumvire ziraryoshe mbere niyo nzoshira muri community no muri commentaire asante sana inzoyimenamo kabisa uzociraba ni wabona idakaze ntuze umushigikira ukabona ikaze umushigikira ariko ntiwigirishe ntituzobona ivyo wiyumviriye ari abantu rega banka kugaragaza yuko ikintu ari ciza kumbure ni wavyiyumvira uri we ni yavyiyumvira ari wenyene ntacyo bitwaye so reka renda gushimire kuba tukujaniranije ariko ukavuga ati reka nicare hano dushobore kuganira n'abantu bako badukurikirana reka ngushimire ndakubwira ati ntucike intege urakoze cyane nawe ndagushimiye cyane kora twe turahari je ronsa gafoto nta mwunda gapostinge kuri page nta mwunda gashire kuri stati
mapawundi nubwo twakoranye ikiganiro kwa dusangwe tuzinanye cyane namwe agafoto asante sana namwe ndagaposting nyene kazotuma kabona abantu babiri kubera ko hajya kuri Facebook urashobora gupostinga ikintu kikaronka like 10 mugabo ugasanga abantu babibonye ibihumbi 2 kubera ko ari hano abantu batazi Facebook abantu bafise inzigo nizina cy'inzigo ibaze kubona ikintu uzubirabire kuri video yashobora abantu bayiravye ari nk'ibihumbi 200 mugasanga ifise like 10 wibaza nk'icyo hano n'ahandi hantu urabira nk'udufata wapostinze foto yawe ugasanga iriko like 10 canke 200 ari ahantu ugenda kuri abantu bayikozeko ugasanga ni nk'ibihumbi 200 ibaze no umva benshi bakoresha Facebook ko badafise inzigo ari abantu babona ibintu bakavyirengagiza yego so reka ndagushimire abakozi ba Star TV uno bamwita Metu Brown ndaza gushira muri commentaire link yiwe canke muri community yanje ya Star TV kumbure kino kiganiro kishobora kuja kudukwija ibihumbi 100 akaca dutera chance yo kuronka Silver Award so rero gende murabe ibikorwa vyiwe guys ibikorwa vyiwe ni vyiza cyane kumbure namugarukana tugakorana ikiganiro turi babiri gusa muzombwira ati uwo muhungu kwera arakazi twararavye vyiwe adakaze muzovuga ati nakaze ashiremo akarira abandanye kujya umukeko kiva mu mazi sha yose kandi ndabashimire imana ibahezagire thank you so much shenguruka turashikanye